Uliumba lakini haukuumbwa. Uliumba lakini haukuumba. Jina lako Jehova Shamu ninakupenda. Jina lako Jehova Jire ninakupenda. Uliumba lakini haukuumba. Uliumba lakini haukuumba. Jina lako Jehova Shamu ninakupenda. Jina lako Jehova Jire ninakupenda. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante wewe. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante wewe. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante wewe. Asante Bwana Yesu Sote tuimbe. kwa ukombozi. Asante wewe. Asante Bwana Yesu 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 kwa ukombozi. Hala, hala, hala. Hala.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndayishimiye yaracuranze kweli. Kabisa. Amepiga kweli. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ndayishimiye yaracuranze. Amepiga ndugu Ndayishimiye. Kuva twagera ino. Hallelujah. Tangu tufike. Nibwo agicuranga neza neza. Ndivyo amepiga vizuri. Tukumva neza neza avumbuye ibintu bikomeye. Nasikia anaweza kuchukua. Bima ni cyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Mwami Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tugiye kongera guhudumia. Tutarudi kwa tena. Hallelujah. Hallelujah. Hari abana bari mu nzira mu bakure mu nzira. Kuna watoto ambao wako njiani, toweni njiani. Hari nabandi baba babyinira mu nzira bigireyo. Kuna wengine ambao wanachezea njiani. Hari nabandi bicaye mu ntebe zabo kibarama barambiriza mu nzira. Kuna wengine ambao wamekaa vitini mwao. Warambirije mu nzira. Lamba amenyosha miguu kwenye njia. Tasubire. Asirudi. Ryo ni tangazo. Hilo ni tangazo. Zigisirimba kigiye kuhanyura. Ambacho kinataka kupita. Bima ni cyubahiro. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Etatik tambulari pipasi la forte garina. Bishop agiye gutanga hallelujah. Bishop atashauti hallelujah. Zitatu. Tatu. Hallelujah. Hallelujah. Bene data yongere kandi avumbura ibindi nibyo ngibyo avumbuye abikoreho. Agose hayo yote. Hallelujah. Hallelujah. Kongere duhudumiye tubzi no tugiye kubizina kamucenga bene yahinda. Sinzi ngene no yita. Bwana asifiwe sana. Amen. Niyo mpamvu navuze ngo cyagira usura guhagara mu nzira. Ndio maana nimesema kusisimame kwa njia. N'abadiakoni Na hata deacons mukanure. muwe macho. Muve mu nzira. Tanga haleluya. Dore simani cyo. Tropela. Tukufu. Hallelujah. Hallelujah. Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Turatera izindi zibiri. Shauti zingine mbili. Niturangiza muri iki gisirimba cyo guhudumia gutya. Alafu kwa hii kucheza hivi hari umuntu tugiye gusengera. kuna mtu ambaye tunataka kumuombea. Kandi turamusengera. Tutamuombea. Turamusengera twama tumuhangura agenda vya. Tutamuombea atoke hapa aende. Amen. Amen. Dore simani cyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Ndashimira urasuza. Tapiga tena hivyo. Hari icyumba kimwe wagezemo. Kuna chumba kingine umekifika. Amen. Amen. Naho urahagera. Na hapo utafika. Niturangiza. Alafu tugiye kugusengera. Tunataka kukuombea. Uyu mubyeyi. Huyu mama huyu. Iyo sakame yawe isa nare dusengera. Hiyo kibeti chako leta tuombe. Yego. Tuifungure. Usifungue. Kandi nawe uhagarare. Nawe usimame. Bwana sifiwe sana. Amen. Ndateri iyi haleluya yindi. Shauti haleluya nyingine. Hano hipanga abantu batandatu gutya. Hapa kujipange watu 6. Bayumbe batandatu hano. Waombezi 6. Mweleke ririya. Hari haja ku muryango. Mwelekee huko kwa mlango. Ariko ntimwarenze.
angwigira hanyuma uje inyuma ya Eric Ingia hapo turatera nyuma. haleluya Tashauti haleluya. mwe murazitera mutunza amaboko iri ku muryango Ninyi mtanyosha mikono huko kwa mlango. n'uyu muvyeyi nawe urayitera Na hata huyu mama pia ajiandae. hanyuma urasubira ucurange ucyo ndayishima Alafu utapiga hivyo tena. abari bo bama babanza kuzenguruka ucyo turazengurukana twese tubone kugaruka hano Hawa ndio wataanza tuzunguke sote. kandi turazengurukana iriya saka Tutazunguka hiyo dore kibete. simana icubahiro Tupe Bwana utukufu. tugomba gutarama hakagira ibintu Imana ihambura ikagirira abantu neza Mungu awarehemu watu. ibyari biboshwe bigahamburwa mu izina rya Yesu Yaliyokuwa yamefungwa yafungwe. curanga wowe ubona uri imbere niwe wamukomeza
Mubarikiwe sana. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Senga. Mwimbaje neza. Mwami Yesu. Data mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu. Uzuye kugira neza no gukomera. Dalaga n'umuntu nisawe Mwami Yesu. Hari madi neza nari bari tubure. Imbaraga zawe ni kosuna nari bandi uko tubitekereza muri uyu mugoroba. Hallelujah. Ushirwa Yesu kuko nta indi mana imbere y'amashini. Ibyara n'imbaza. Uyu mugoroba data kuzize batugeneye. Ushirwa Yesu kuko nta indi mana imbere kubyinirwa. Nta indi mana totambira musinjuru. Gusa wenyine ubereye ishimwe n'icubahiro. Turagushinya kubwo umugoroba mwiza waduteguriye. Uyu n'umugisha n'amahirwe tukeshawe gusa wenyine. Hari benshi babyifuza ariko batagira aya mahirwe Yesu. Ariko imitima yacu iranezerewe cyane. Kwari icyo wakoze papa. Rero mwami ya kirariba. Reka imbaraga z'ubwiza bw'Imana ziganze mu izina rya Yesu Kristo wanesheje. Amen. Bwana asifiwe sana. Bari abicaye barusha basigaye baracara shohendagiramo cyane. Bashaka ndongere indi minota mike asubize muri wa murya mwiza yari yavumbuye. Asigaye muze gupasa umuyobozi wa gahunda. Karibu curanga.
Oh,
Yesu turagushimiye kandi turaguhimbaje gize neza Mana muri uyu mugoroba uyu munsi cyubahiro ni cyawe amashimwe na yawe Mana wagize neza kubana natwe mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza wakoze imirimo n'ibitangaza mwami Yesu imbaraga zawe zikomeye n'ubuntu bwawe buhebuje ukomeze wiyerekane mwami Yesu imbaraga zawe Mana zururukire kubana natwe mwuka wera w'Imana amanukire